Pasok, Longsang Mukrang Abur akitap ketok abang. Itum Karbi Lammet Amei ahin pen Karbi apoho tak aja sri kan sini dulu. Lake alangli Karbi Lammet Amei pen paklang kali sitame, alangli jongjong ahin pen si paklang abor-i. Si mesenlo. Lammet Amei atum ason alangli ta paklang. Nang abor-i. Lasi Longsang Mukrang Abur Gurkangkang. Nangtum siak le tung duk pulote non laso kitap langding sitame mena le bur mothao. Tonsing Terang aphansi pini laso kungsai amei kachari pon akehai Tonsing Terang aphansi chunri pon. Lammet henlo khei achethe. Lapen isi akhei kerengji pulo tangte lake nimbarim kereng-et akenangsot. Tangte non ove kimi mate non kai kirla apor ahut labangso anim kiripthip pen kosonsi ilitum kacheraikom thekpo. Labangso aputhaksi non birta kirpiji aphan non neli dak karjaplo. Non neli along kedo lake dak Karbi Anglong along ove kimi angbong pen rat asai klem abangphu, nongnam kachetang klong abangphulo, lapen anparta alangli ke inut rong asar, lapen advocate Dhonison Lekthe. Alangli pini ladak ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi along alangli Longsang Mukrang Abur labangso alothui dak nangkangpudun, lasi labangso Longsang Mukrang Abur labangso alothui along ilitum akhei aphan lapen ove kimi atum kacharlidun akenangsot kopipi asonsi dak aklong alam neli kachini ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nangliphan kardom nangpajirlo. Nangli nelitum penang an birta ripon longlo, nangli pini arni labangso Longsang Mukrang Abur labangso alo kapaklang pen jongsi aphai endam pulo tangte pak 15 anbak dopo nangli, jasemet abangke se karkli alo nangli kapaklang. Lasi puthot nangli labangso alo rat athengno kevan thek apot nangliphan puthot kardom nangpajirlo. Lasi kechengsi nangli labangso alo kapaklang akemang kopima lapen labangso alo along kelong ponji ason amung aputhak kopipisi asikrung alam kedo ma nangli than paklar-ikji ma? Kardom, aphrangsi Biswanath Karbi Live aphan, team aphan chorolo lapen dak Biswanath Karbi Live kelang kadokave arat aphan seme aphrangsi kardom pajirlo. Neli ketok la Longsang Mukrang Abur puke lapen pen ke pak 16 si neli etlo. Lasi ke-ongdung ketok ke karkli kephejo alothui si ketok. Seta ahok lo isi ke karkli kephejo laso anim aron barim anim kapachan aphan kedolo. Seta penang an kethek kere atum pulo lammet pachanji pulo tangte lam amet lun amet ke la karkli kephejo alongsi alamthe alun asaphong alongsi do pu laso matha pensi isi akemang abangke la lammet aphan thekthedet setame kopine eson bage rap thekji mene pu isi kerap pensi, kamatha pensi labangso alothui neli ketok pangchenglo. Non an ke pak 17 anbak lepo lapen la Longsang Mukrang Abur ke jasemet lake vur pu, mate vojon kamatha pu ta pu, mate dak kachehang pu ta pu, ahavar tin si kipu kacheprek do. Lasi la Longsang Mukrang abangke neli aphrang ketok Hemphu Abur tangho, pen kaprek jakong angtang tangho, halahai avur asonsi, mate vojon kamatha asonsi la Longsang Mukrang Abur ta isi vur kangtang, lapen thedung isi dak kachehang. Komane mangno muno lapen chenglok okreng nutu, ning dunut dak, karjong harchi thi irem do pulo tangte lahai avur pen itum isi a vibration changer ason. Lahai klemlo pulo tangte isi positive energy, positive vibration van un. Lapusonsi hako phisar pirthe Karbi dangplang pen ta kachiki do, lasi penang an a-Karbi atum jasemet la chorkli chophejo arat atum abangke lahai hem ta kesar kave, lapen lahai kethek abang avebom ajoine katengni ta dolo lapen laso ajoine si methang arnam aphan aning kachethe ta dolo. Lasi lahai pen eson bak kopine kerap doji mene pusi neli jasemet laso alothui abang ketok pangchenglo. Chorolo kehai, lapen isi alamthe nangliphan karju kangtung abang lalo. Nangli ajasemet inut rong asar, lapen inut advocate, la-an apor nangli sai ke-ong angbong pen pusitame lapuson lo ketok aphan penang an apor kachipithek lapen nangli labangso asai keklempon, jasemet nangli ning aklong pen kopine society aphan mate ilitum akhei aphan isi thetan akemang lapuson dokok pensi nangli lapuson kabor-ipon-ik ma? Neli pamohet ta laso abang ke paklar-iklo isi ke, pilo Karbi lamthe pen jongdakji pute thekthedet tahai seta indirectly abang ke lammet aphan keraplo, directly or indirectly. Lammet aphan keraplo, pen isi abang ke methang chorkli chophejo, laso aron barim anim ansose kepathir aphanlo, athe lammet lamchong pachanji pulo tangte ajat alam ason setame ke-ongdung ke saphong la chorkli chophejo along kapherem pen chenglo, karkli chot kali, kapherem along kadokave lahai alongsi asaphong alongsi alam amet alam achom ahaihui abang chepatu-et. Lasi nangli lammet pachanji pute jasemet abang ke ke-ongdung ke la chorkli chophejo ase atam asaphong lapen lun along setame la kaprek kaprek lun kore la pulonang, hako bong keplang taho, thap keplang taho pu lahai alongsi chepatu-et. Lasi isi pen ke akemang ke lahenlo, directly or indirectly lammet amei aphan ansose laso alo along lang pen kopine lam kimi long tangte hala lam kaboche atum eson bak atum aphan kopine akerap doji mene lata esonlo. Eson pen ke laso chorkli chophejo bom arat atum aphan la kesung vur chomatha, vo jon kamatha thek abang kave ajoine la jasemet sarmar pasarmar mirak osomar inut banghini asomar aphan amahang kethek arni vo jon kamathaji aphan dak kesung do, kesar kave pen lapen lahai ase amen kachepangbo pen akesung, lahai kesung pen jokji mene pusi thethin, isi pen ke neli laso keklempon abang chengpon-iklo, kebor-iklo. Chorolo, lapen non kevangjilang apor ahut lapuson thakthak si nangli jasemet abang ke chorkli chophejo alo kepaklangpon thuji aphan nangli kachesik kachedang lapuson do-ik ma? Do-ikpiklang, ketokte si ke-onglang, neli lapu, neli ke chorkli chophejo kethek lapu kali, kethek pen ketok pa kali. Neli methang abang ke chorkli thekthe, chophejo thekthe. Kurusar atum alam, kurusar atum alam pensi neli alangtum pen chingkipo. Jasemet ilitum ave abang ke non keve kimi atum ke kesar pen patebokbe. Laso apotsi non abang ke patebok nangpo. Lasi neli patebok pen alangtum alam pensi neli ketok chot, neli methang le kethek puta kali. Lapen jasemet laso alo thui along abang ke, laso alo ke lake kurusar abang ke Manthi Bey, alangli ke Pongve Bey arong Langhin asor, alanglisi nangkethan alam, lake neli lam, neli kethek pen le kepinchat lapu ta kali. Alangli methangsi horbong arnam chipujirlo, la kuru aphan chipulo, laso alo thui kelang abang aling setame nangli nangdak kam, dak hak chekamdunnon lapen keklem me kedam me laso ahirjume pidunnon pusi kuru aphan bong rok arnam chipujir, kuru aphan beng chidirjir pensi alangli neliphan nanghodai-iklo. Lapen laso along nangcherap chetodun jasemet neli choro ingtung, neli bong Sar-im Tisso pen chenglok, Doctor Dhorom Sing Teron, alangtum aphan choro ingtung lapen pini jasemet la Karbi Lammet Amei ingdeng 31 Karbi Lammet Amei along jasemet kongchungbang manpeng kethe kehai Joysing Tokbi lapen maiphu Barim Ingti atum aphan choro ingtung, alanglitum kanghon pen lapen alangtum ta ansose laso Karbi alammet lamchong ingcho nangji pu pen apor nangpi apot neli laso ajongjai pensi nang alangtum aphan choro ingtung. Kardom. Chorolo, ilitum ajasemet abang ke aron barim kekroi arat mate chorkli chophejo kekroi arat atum aphan lake isi thetan, isi kemesen abirta pusi pu nangkokpo. Kopi apotsi neli kipudam pulo tangte, ajasemet non malom non hetjong alangli ahin pen than pachinilo, ove kimi atum rong pen angtan kedo ajok methang vur kachematha aphan ilitum akesar atum along patebok thekthe pen penang an se karkli kaphejo aron atang amen amun kirimdun longle dokoklo. Sitame lapuson alangli kachepaduk pen lapuson chorkli chophejo arat aphan isi abirta kevan lake isi thetan abirta kimi pusi hokpon nangkokji. Lapen isi labangso alangli pen chingki chethan angbong pen ili kepaklang kangtung abang ke jongsi ilitum langdam pulo tangte ove kimi angbong pen ajasemet abang ke chorkli chophejo aron barim labangso karkli kaphejo alo kapaklang aphai ke-ongnei angbong pen pulo tangte alangli ta inutlo. Alangli pakre throksi anbak alangli kapaklangtang dolo, lasi nanglitum jongsi laheihui alo nanglitum jongsi akenangji do pulo tangte alangli along humri tame alangli sepalat aphai mo nangpapilonang. Lapen alangli along pakre throksi vur kamatha pen chenglok, sang kelang pen chenglok, kaprek kaprek chorkli chophijo alo alangli kapaklang dopiklo, lasi nanglitum laheihui humri pen nanglitum joike pen labangso avarsai ke-enponji aphan sitame nelitum ahin pen than paklarponlo. Lasi kadokave aphanta labangso chingki chethan labangso Longsang Mukrang avur vur kangtang labangso alo kangpu aputhak alangli pen ethe thini chingki chethan along nangkelangdun kadokave Biswanath Karbi Live kelang arat aphanta kurvangthu pajir-iklo, kurvangthu.